បាទសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គបាទសូមជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនជនជាតិនៅក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសទាំងអស់ជាទីគោរពរាប់អានបាទខ្ញុំសូមជូនការផ្សាយបាទសម្រាប់ព្រឹកថ្ងៃប្រហោះបាទ11កើតបាទខែស្រាប់ឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2566បាទត្រូវថ្ងៃទី15ខែសីហាបាទឆ្នាំ2021បាទនៅក្នុងការផ្សាយ បន្តតរបស់ទូទស្សនិកអ្នកស្គាល់ខ្មែរនៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទខ្ញុំបាទមានប្រធានបទចំនួន2ដែលត្រូវលើកយកមកជម្រាបជូនចែកជូនបងប្អូនហើយនៅក្នុងឱកាសនេះគឺខ្ញុំមិនមានដៃគូពិភាក្សាគ្នាទេបាទគឺបាទតែម្នាក់ឯងទេបាទពីព្រោះក្រុមការងារយើងមួយចំនួនរវល់ហើយមួយចំនួនទៀតគាត់ឈឺបាទជាពិសេសសម្ដេចប្អូនដាឡេអុយ បាទសម្ដេចប្អូនដាឡេអុយគាត់អាពាធហើយបាទគាត់អាពាធបាទសូមស្វាគមន៍បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទអូនស្រីអាណែតកូស្មេតិកបាទជាភ្ញៀវទី1របស់ទូទស្សនិកអ្នកស្គាល់ខ្មែរនៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទបន្ទាប់មកលួយកលិយានបាទហានាភេតបាទហើយយងបាទយង ខ្លៀងបាទយនខ្លៀងបាទខ្ញុំអានឈ្មោះគាត់មិនទៅទេបាទបាទហើយនឹងបងអូនស្រីតុលាពិភពលក់សម្ភារៈកាត់ដេបាទហើយស្រីណាបាទបាទស្រីណាហើយនឹងបងអូនឈ្មោះជាភាសាថៃបាទរ៉េនប៉ែនបាទនឹងហ្នឹងបងអូនទាំងអស់គ្នាបាទជេស៊ីហាន់ផាកបាទជេស៊ីហាន់ផាកបាទវ៉ែសកុនត្រាក់ឡុងសកុនត្រាក់ឡុងគាត់ បាទបងប្អូនសកលត្រាឡុងស្មើនឹងគាត់ផ្ទុំហីបាទគាត់ផ្ទុំហីបាទសម្ដេចប្អូនឡុងគាត់ផ្ទុំហីស្មើនឹងបាទគាត់ចូលនន្ត្រីហីពីព្រោះគាត់ទៅឡើងទៅធ្វើការយប់ជ្រៅទៅក្រោកឡើងទៅធ្វើការពេលព្រលឹមណាពេលព្រលឹមល្ងិតល្ងិតក៏ទៅហីបាទដូចខ្ញុំដែរម៉ោងខ្ញុំម៉ោង 3:30 ដល់កោកឯងបងប្អូនអរគុកយើង ហើយយើងធ្វើការពេលព្រឹកហ្នឹងបងប្អូនបាទហ្នឹងហើយសិតតែរវល់ទាំងអស់គ្នាហ្នឹងហើយបងប្អូនរវល់ទាំងអស់គ្នាហ្នឹងហើយបងប្អូនឡុងគាត់ផ្សាយផឹកមិញមួយសារហើយបាទនៅភេករដ្ឋវងឡុងគាត់ផ្សាយមកពីព្រឹកមួយសារហើយគាត់ប្រតិកម្មទៅនឹងកឹមសុខបាទពីព្រឹកមិញណាគាត់ដាក់កឹមសុខនឹងមកប្រើហើយព្រឹកមិញហ្នឹងបាទមិនដាក់រឿងអីទេគាត់បាទគាត់នេះទៅណាបាទពីព្រោះកឹមសុខហ្នឹងគាត់ តាំងខ្លួនចឹងទៅថាជាអ្នកលើកទង់ទង់ដ៏អស្ចារ្យណាមែនកឹមសុខណាដែលគាត់ថាគាត់នឹងជន់ទឹកដីកម្ពុជាអីចឹងទៅគាត់នឹងលើកទង់ជាតិទៅហើយក៏លើកបានដល់15នាទីបើហ៊ុនសែនបាញ់ប្របាក់ដៃក៏សុកចិត្តដែរណាបាទចឹងពីគាត់អូនសកលត្រាឡុងនឹងគាត់ឆ្លើយតបទៅនឹងកឹមសុខដែលកឹមសុខអួតអំពីវីរភាពរបស់ខ្លួននឹង ដែលមោទនភាពថាខ្លួននឹងធ្វើអ្វីអ្វីអស្ចារ្យមានពលរដ្ឋគ្រប់គ្រងអីហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនសកលត្រាឡុងគាត់បានឆ្លើយតបហើយហើយខ្ញុំអត់មានប្រតិកម្មអីទៅនឹងកឹមសុខទេបងប្អូនតាមដានទស្សនាទៅឃើញសកម្មភាពយ៉ាងណាយ៉ាងណាស្អែកតែបងប្អូនជាអ្នកវិនិច្ឆ័យទេបាទពីព្រោះបងប្អូនសិតតែសឹងតែជាអ្នកតាមដានបណ្ដាញសង្គម Facebook បងប្អូនស្គាល់ហើយអ្នកណាក្បត់អ្នកណា កឹកគូរឿងជាតិអ្នកណាស្រឡាញ់ជាតិបងប្អូនស្គាល់ច្បាស់មិនបាច់ខ្ញុំប្រាប់ទេស្គាល់ច្បាស់ជាងខ្ញុំផងប៉ុន្តែគាត់ណាបងប្អូននឹងមិនបានបញ្ចេញសូរសៀងតាមTVអញ្ចឹងប៉ុន្តែក្នុងចិត្តក្នុងកាយបងប្អូនក៏នឹងបងប្អូនដឹងថាអ្នកណាក្បត់អ្នកណាមិនក្បត់អ្នកណាCPP អ្នកណាសង្គ្រោះជាតិអីអីដឹងច្បាស់ណាស់មិនបាច់ចាំខ្ញុំប្រាប់ទេបាទណែ បាទខ្ញុំប្រាប់ទេខ្ញុំត្រង់ជួយយកមកជួយយកមកដាក់ឲ្យមើលត្រូវអត់ទេបាទបាទហ្នឹងហើយឥឡូវមិនបាច់និយាយទេអ្នកណាដែលគេទៅណាទៅទៅបាទនឹងសិតរបស់គេទេបាទគេទៅលើកទង់ជាតិនៅណាលើកទៅធ្វើម៉េចឲ្យតែផ្លាស់ប្ដូររបបផ្ដាច់ការបានខ្ញុំគ្រប់តរអ្នកណាក៏ដោយឲ្យតែទៅលើកទង់ជាតិនៅស្រុកខ្មែរហើយមានការផ្លាស់ប្ដូររបបផ្ដាច់ការហ៊ុនសែនខ្ញុំគ្រប់តរបាទខ្ញុំគ្រប់តរខ្ញុំជួយបាទខ្ញុំជួយប
từ bọc prapachia vào tiết đó và còn ở lên là bay bình nè
tử xẹp là mình từ lực tung từ bài quạt thông mấy và mình từ lực tung chiếc đầm bay ở Plato đồ bóp đại ca hôn sáng mình từ đất nôm và chưa bỏ ra thuê bạc cám bài chiếc tơ nôm cái nếp bài quạt thông mấy cho mùi mê xe văn ra à nâng chọp ơi nè cầm sọc à nâng lưu tầm đăng là hơi đi là kênh dễ kênh tăng cái nông cục mấy nè cả nó nông cục á nè à nâng bò là miên mọt cha bọt priệp đi thả cầm sọc hay nâng mê xe văn ra nâng kì bề là cái chênh bị cục tới nâng kì nâng miền cạch sản gia cho môi khía và nâng tự bạc bạc mây bạc ấy nè miền kì nâng nông cục nâng kì đăng lưới cái ai bò là miền máu nè nâng và chẳng ấy nè bọc ồn bạc là tao nà tao tao và tao nà tao tao nhầm mình đăng mình chẳng lưới đi à lấy nhóm mà lai hiện dục chơi tích mà xong khăn tay phải tốt khóc mong khóc bề bởi lý hay có khóc lăng tư thư ca bị lực đáy bằng tay đòi xa chạm bạch bê chạm bạch ở đường chùm nuôi mà nó xa thoa bóng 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 nữa nè bà đại bóng bóng khắc mùi chùm nuôn tận tân rong chăm tha chùm mùi bóng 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 bàn an hơi rửa nâu bằng toàn an ấy nâng bạc nhóm nâng thôi bạch bóng phía bằng to tiết mà thôi bạch bóng phía bằng to tiết niêm sọ bóng chuôn bóng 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 nâng bà hay nâng khuyom nâng khuyom bốc tức bạc đại tự tù bàn sở rộp nâng khuyom thang ngay nâng phong đáy đạp bay chùm riêng chùm đó bóng bóng chùm chết và đòi xa mà dạ cả lòng tờ nít dương khuyom mà mê nhất mà rồi vô đó khuyên ở rùa chấn mình ai thuơ bình chi chú mô tam lịch riêng bàn toàn bê bà địa tế và mà toàn bàn toàn bê bà địa tế hình chấn còn đạp bàn an chú mô bóng bóng cho an chú mô hay nè bóng bóng hay dương khuyom nâng sẵn chú mô và bọn phụ ông tưởng oh đã nơi lơ cái chợ tù tù này làm bây chun chiếp mà hay bọn phụ ông nâng chập mời chúng mua bọn phụ ông tới và khi nhom chun cá bọn phụ ông chỉ xe chỉ pizza ăn lê khi nhom đặt mọi chuyện mai chẳng tới nữa bọn phụ ông chun cá nữa nè và hay bọn phụ ông class xe chỉ mai mau chẳng khi nhom đặt chỉ mai từ bên chân từ và ai đòi xa khi nhom mình đặt trên được nông tua tua nước đòi xa ưu tiên hoa tham miên mặt crom chẳng mà ưu tiên hoa mặt crom bao ở lục ta cung kim chẳng lục ta ta cung cung kim chẳng hay nâng dây châm pha chẳng quạt mặt crom quạt nâng miên kia bẩm buồn nhẹ chẳng á bà miên kia bẩm buồn nhẹ chẳng châm trào crom chẳng chua trào khi châm mình ai lực do sơ xe mau trôi đạn được nông đi trào mà nấy bảo ông về rọp rồi bòn chúa nữa và chẳng mà crom chẳng châm an tử châm an tử ưu tiên ta crom lục ta cung cầm dây châm pha chẳng côn crom quát nhom an tại một đoạn từ bạc nhom mặt mặt do từ xe rai rập nơi lơ cần chọn từ tu hay tiến là bảo ổn á nơi lơ phê chế tê và chân sông ở quần bảo ổn hay nực nông thay ní và nực nông thay ní khi nhom từ tua ban say chấm luôn pi đài một đò đài khi nhom ní và cứ tìm mối chung mua Kilim và Kilim nơi ở Boston và Lynn Massachusetts và Kilim và Sai và Kilim cứ mà đo được nông thay nấy và khi ông bàn từ tua hơi tất cả là bao cát cái nông nông nấy chấm luôn mười rồi đô la và chấm luôn mười rồi đô la và Kilim và Kilim khi ông bàn từ tua hơi nơi Boston Lynn Massachusetts và ITP cứ côn thề ri lâm và côn thề ri lâm nơi Seattle Washington State và côn thề ri lâm nơi Washington State và khi ông ban tổ tour sạch trong không ngày đi và anh chẳng khi ông an sạch bảo bảo ông đang bảo ông đã call một tẹt to khi ông được không ngày đi và sạch côn thề và côn thề ri lâm nâng cứ chấm luôn $100 và khi ông ban tổ tour thấy và sạch và $100 và ai bắt to tiết và ngày nâng cứ khang ôm sấy bà sô cầm hong nơi Fresno mà ôm sấy khang ôm sấy sô cầm hong nơi Fresno mà cứ miền đôi tờ tư bà tì muối bà lục rèn pan nâng cua xá mà lục rèn pan nâng cua xá mười rồi đô la bà khmuôi sấy cấm sờ pá bà khmuôi sấy cấm sờ pá $50 nơi Texas và ôm sấy kim hong so ôm sấy kim hong sam và kim hong sam và tất cả chấm nuôn $50 và ôm sấy chat hai bọng bé và tất cả chấm nuôn $30
bà ôn sấy xà rươn rệt bà tất prạ chấm nuôn xám sắp đồ lá bà lục ta diên nâng cua xa bà tất prạ chấm nuôn hà sắp đồ lá khmui bị sắt xò bà tất prạ chấm nuôn đọc đồ lá bà khmui cầm xám xò tất prạ chấm nuôn đọc đồ lá khmui sóc thia ri xò bà tất prạ đọc đồ lá khmui văn đi xò tất prạ chấm nuôn đọc đồ lá bà ấy nâng bà ôm sấy xì nuôn bà ôm sấy xì nuôn tất prạ chấm nuôn xám sắp đồ lá bà con ông ngài này có nhà màu chỉ manigram nhà tạm Walmart mà bà thầy bắt đầu tiết cứ ôn sấy quạt nơi hàng Massachusetts đấy bà khi ông xong chui nhà prạ pi rồi đồ lá tam rịa lục sen rồi tận á đòi đại chúng mua thà thay cung bà thay cung nâng cua sa nơi Japan bà thay cung bà lục thay cung nâng cua sa nơi Japan quạt châu rôm chui bồ lạc co khmai nơi Thái bà cứ chấm nguồn pi rồi đồ la hai nẹ phía nhà nâng cứ bôn nà ri ta siêng bà bôn nà ri ta siêng khu môi sợi bôn nà ri ta siêng cứ gọt nà khang Massachusetts nâng gọt chùi phía nhà bà chùn bà chấm nô chấm mô thay cung bà chẳng xôm ọ côn bà xôm ọ côn hay xôm chùn po krom rà bò lục ôm sợi sô cầm hóng hay nâng khu môi sợi hay nâng lục thà cung phong đáy bà lục thầy cung phong này đại nâng cửa xa nơi chấp bốn đó và bàn tựa tựa tầm nâng ấy có chết ở cả nâng chô ruộng chuối bộ lạc có khám ai dân nơi bà tế Thái có đôi chì chuối bộ lạc dân đại cổ bông khoa khát biển hạp xếp xế nơi bà tế Campuchia và chìa bằng to khiêm xôm an chmua niềm sọc bà chuôn bà to tiết bà cư bà lục xây khọp liếng bà lục xây khọp liếng bà chấm nuôn xam sập đồ lá bà lục xây thi na chướn ha sập đồ lá bà lục cơm phân bà mập hay đồ lá bà lục cơm bươn bà pram đồ lá bà sở rộp cọng bộ cót nâng cư mỏ rối pram đồ lá bà tốt mà tiết cư bà lục ôm sầy phươn hèm bà lục sầy phươn ôm sầy phươn hèm bà chùm nuôn hốc sắp đồ lá bà quạt nơi khang New Jersey bà nơi New Jersey bà chẳng khi nhóm bốc sở rộp tật prạ sở rộp đại kết mộc tôn trầm thang ngày ní bà cư tật prạ sở rộp bàn tật tuôn bàn chùm nuôn pi mơn bay bòn hốc sập đồ la bà pi mơn bay bòn hốc sập đồ la bà nâng kết mộc trầm thang ngày ní bọn bọn bà bọn rô bớt lý bà xuất đây dùm đại xây ra bọn bọn nâng ọ chế tì xà lành bà bọn rô bớt lý ọ cơn á bọn hầy nâng bọn kim chan ra tần á để tạm đàn tù xử nà chọp chìa bà chạm bà tụ bây ập xài mong nà bê nà cứ tham miên vọt tầm miên bà ôn kim chan đọt tầm nà bong rộ bật lý hay hà nà phết bà bong xà rong kê ếch bà kê bà khôn ông cốc bà thư bà cầm sóc bà à hà sắp bột mùi bà xài yoan sô bà xuống đây bà xài yoan sô bà ai loan tuân bà loan tuân bà cậu mong bay hà sập đôi khi ông đai bà quạt nơi khẳng này chứ bà quạt lòn tuấn bà mong bay hà sập nó cậu bà cậu khai dừng hạt pran hay dừng nhằm cà phê nhằm ấy tích tuổi tới dừng tại thuê ca bà dừng ở tại thuê ca tí ọt miền lùi bóng mò ghét tè tê ọt miền lùi bóng lại làm tí nè bà nè sọc ní prang prai nha bà prang prai nha bà mình bên sửa đôi nơi sọc dường tê bà ông sờm kê ếch bà sờm hai sờm đại say rót na how are you doing today bác nhom sốc sờ bay thoải mái thế bong sờm kê ếch bà ông quân á đại bàn xã xua sốc tốc bà ấy nâng bác nhom mới comment vào phong tích bà Susan ướp bà xua đây bà Susan ướp bà Susan pull rót mà chắc nào si ăn ốp pi nâng nong sốc bộ quát mình tự quan tro bộ rót bà bạ các bạn chăn tẹt đi các bạn bạ nô tê bà trầm trơ bà bong Susan bà khi nhóm xôm cho việc nâng chun nằm nâng đọt bóng phá ôn chôn đụng chết phòng đáy và cả nạp bạc xong khu chết cứ thả đặc nóm bàn chênh sẽ cái đây bạc bạc để xe thấy thả thả đặc nóm cả nạp bạc xong khu chết tiếng ớ mình nơi khói rứ càng rứ có ca phía cả nạp bạc để tớp tế bạc cao thamay thamay nâng tế và mình đây thả cả nạp bạc tiếng ớ nâng để bạc cao thamay thamay nâng mình miên thả đặc nóm cả nạp bạc xong khu chết ná chỉ nẹ bằng chia, chỉ nẹ bằng cọp ôi tớ bằng cao ấy tế và
ហើយនឹងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិបានជូនបានចេញនៅសេចក្តីថ្លែងការណ៍ឲ្យដូច្នេះសូមបងប្អូនជនជាតិទាំងអស់មេត្តាជ្រាបបាទមេត្តាជ្រាបឲ្យកុំចាញ់នៅអបាយកលជនទុច្ចរិតណាមួយដែលយកឈ្មោះថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបកសង្គ្រោះជាតិទៅប្រើប្រាស់នៅក្នុងការបើកគណៈបកសង្គ្រោះផ្សេងផ្សេងអូសទាញប្រជាពលរដ្ឋឲ្យទៅគ្រប់គ្រងគណៈបកបោះខ្លួនបាទនឹងគឺគណៈបកសង្គ្រោះជាតិអត់ទទួលស្គាល់អត់ទទួលដឹងឮទេ បាទនឹងខ្ញុំជម្រាបជូនដំណឹងទៅហើយព្រឹត្តិការណ៍នឹងគឺថាឃើញមានប្រហោះប្រងព្រាតគណៈបកបេះដូងជាតិអីអីជាដើមបាទហើយឃើញមានសវណ្ណរានោះគេខំណាបាទទូងស្គរវៃស្គរសម្បើមណាបាទគេចោតសិទ្ធិថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនៅពីក្រោយគណៈបកបេះដូងជាតិនៅពីក្រោយអីណាណីណាបាទនេះមានសវណ្ណរាគេតម្លាក់កំហុស គេចោតប្រកាន់បាទគេចោតប្រកាន់ថាអឺឯកឧត្តមអេងឆៃអៀងឬមួយក៏លោកជំទាវមួសខួអញ្ចឹងទៅបាទជាអ្នកនៅពីក្រោយគណៈបកបេះដូងជាតិអីអីអញ្ចឹងទៅបាទអានេះគឺជាគេរបៀបថាគេឌឺដងដាក់ឲ្យគេផ្លែផ្កាឲ្យអញ្ចឹងណាបាទដែលថាយើងខំចោតគេឥឡូវបែរជាមកខ្លួនឯងអីអញ្ចឹងឥឡូវអានឹងមេឃសវណ្ណរាមេឃសវណ្ណរា មេស្វណ្ណរានៅកឹមសុកហ្នឹងបាទសិតតែពួកគេហ្នឹងអើយបាទហ្នឹងហើយបងប្អូនបាទពួកក្រុងពួកខ្លួនឯងហ្នឹងដែលទៅបកើតបកថ្មីហ្នឹងតាមពិតទៅវាមិនតន់ចេញបាទបករបស់មេស្វណ្ណរាជាមួយនឹងកឹមសុកហ្នឹងបាទហ្នឹងហើយឥឡូវខ្ញុំមិនធ្វើការបកស្រាយអីច្រើនទេពាក់ព័ន្ធទៅនឹងគណៈបកបកើតថ្មីអ្នកណានៅពីក្រោយអ្នកណានៅពីមុខអីទេគឺថាមិនសំខាន់ទេ มันสําคัญเรื่องนั้นไงบ่าสําคัญคือถ้าយើងត្រូវធ្វើម៉េចបាទរំដោះប្រទេសជាតិយើងចេញពីរបបផ្ដាច់ការក៏ចេញពីកញ្ញាំដៃចិនយួនបាទតែប៉ុណ្្នឹងការពារបរណភាពទឹកដីយើងបាទរួមគ្នាជាមួយនឹងប្រជាពលរដ្ឋបាទយើងការពារនៅបរណភាពទឹកដីយើងប៉ុណ្្នឹងបាទឯសួរថាទៅបង្កើតនឹងដើម្បីអីបង្កើតគណៈបកនឹងដើម្បីអីនៅក្នុង កលតិសៈបែបនេះយើងទៅបង្កើតគណៈបកដើម្បីអីដើម្បីទៅប្រកួតប្រជែងជាមួយអ្នកណាបាទទៅប្រកួតប្រជែងជាមួយអ្នកណាបាទសួរថាអ្នកណាដែលគ្រប់គ្រងគណៈបកទាំងអស់ហ្នឹងបាទណាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវគិតមើលទៅបាទអន្តរជាតិគេមិនដែលទៅធ្វើការងារជាមួយគណៈបកកបិចកបុកទាំងអស់ហ្នឹងទេសារដ្ឋអាមេរិកគេមិនដែលទៅចាប់អារម្មណ៍ជាមួយនឹងគណៈបកណាខ្មុំតិច អីអីណាគណៈបកស្អីណាណីរបស់ហ្នឹងទេគេធ្វើការមានតែគណៈបកមួយទេគឺគណៈបកសង្គ្រោះជាតិបាទគេទៅធ្វើការតែជាមួយនឹងថ្នាក់ដឹកនាំជាមួយនឹងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិគេមិនដែលទៅនិយាយជាមួយអីគណៈបកអីណាសម្ព័ន្ធអ្នកប្រជាធិបតេយ្យគណៈបកស្អីណាឆន្ទៈស្អីស្អីណាអើយបាទអត់ទេអត់អីទេគេអត់មានទៅ អត់ទៅនិយាយជាមួយគណៈបកអស់ហ្នឹងទេបាទគេអត់ទៅធ្វើការទេអញ្ចឹងបានជាសហរដ្ឋអាមេរិកក៏ដូចជាអង្គទូតផ្សេងៗគេទៅជួបលោកកឹមសុខាជួបថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនៅក្រៅប្រទេសគេជួបលោកប្រធានសំរងស៊ីបាទគេជួបប្រធានលោកប្រធានសំរងស៊ីលោកជំទាវម៉ូសូខូអៃដាំអេឆៃអៀងបាទហើយនឹងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិបាទគេមិនដែលទៅជួបស្អីណា គណៈបកផ្សេងផ្សេងគណៈបកផ្សេងផ្សេងក៏វាមានស្នាក់ការវានៅសហរដ្ឋអាមេរិកនៅអីប្រទេសមួយចំនួនដែរប៉ុន្តែគេមិនទៅជួបទេបាទគេមិនទៅធ្វើការអីជាមួយទេព្រោះវាអត់ប្រយោជន៍គណៈបកអកបិកកបុកអស់នឹងហ្នឹងគ្រាន់តែជាគណៈបកមួយត្រពងឲ្យហ៊ុនសែនទេជាគណៈបកមួយអាយ៉ងរបស់ហ៊ុនសែនទេបាទអញ្ចឹងយើងកុំទៅចាប់អារម្មណ៍កុំទៅអីឲ្យបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋកុំចាញ់បោកកុំទៅចាញ់បោកអស់លុយអស់កាក់អីអី បានតំណែងបានអីមេឃុំមេភូមិច្វាយសុកច្វាយខេតអីកុំទៅចាញ់បោកអីសោះណាបាទពងអត់លុយអត់មានលុយមានអីផងណាកូវីដអូអីមិនបានផងសម្រាប់តែគេថាអីបានតំណែងច្វាយសុកលក់ដីម្ដុំឲ្យគេបានតំណែងច្វាយខេតលក់ដីម្ដុំឲ្យគេចាប់បដោយចាញ់បោកចាញ់បោកពួកអស់ហ្នឹងចាញ់បោកបោកពួកអស់ហ្នឹងវាយកលុយទៅចាយគំសុំអីសោះបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងប្រទេសបាទសូមគំ កុំចាញ់បោកពួកអស់ហ្នឹងបាទហើយពួកអស់ហ្នឹងល្មមឈប់ហើយណាចាស់ចាស់ក្បាលអស់ហើយទៅបង្កើតគណៈបកទៅអំពាវនាវទៅដើរ
ពលរដ្ឋទៅអីណែបើសិនជាចូលរួមជួយប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងកូវីដ19នេះគាត់បើឈៀងកុំទៅរឿងទៅបើកណៈបើកស្អីស្អីអត់ប្រយោជន៍ទេអត់ប្រយោជន៍ទេយើងត្រូវដោះគិតគូរអំពីប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងឱកាសនេះល្អជាងទៅធ្វើកិច្ចការងារបើកណៈបើកស្អីបើអត់ធំទៅវាអត់ចំកាលៈទេសៈអីហ្នឹងទេបាទ ហើយឆ្នាំ2023ហ្នេះហ៊ុនសែនយកលេសថាកូវីដ19គឺអត់បោះឆ្នោតនិយាយទៅប៉ិនដោយសារស្ថានភាពកូវីដ19វារាតត្បាតខ្លាំងពេកគឺមិនបោះឆ្នោតហ៊ុនសែននៅដដែលបាទអញ្ចឹងណាវាទៅប៉ិនទៅវានៅតែលើមាត់ហ៊ុនសែនហ្នឹងបាទថាកូវីដ19អាដែលតាពងឆ្លងថ្មីស្លាប់និងឆ្លងរៀងរាល់ថ្ងៃច្រើនអញ្ចឹង ហ៊ុនសែនប្រកាសមិនបោះឆ្នោតទៅធ្វើអីហ៊ុនសែនទៅធ្វើអីហ៊ុនសែនអានឹងយើងត្រូវគិតអញ្ចឹងឥឡូវហ្នឹងយើងត្រូវបាទលំកុំទៅលបួងកុំទៅចោះទៅតាមមូលដ្ឋានទៅបោកប្រាស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្ញុំសូមផ្ដាំទៅពួកមួយចំនួនណាបាទដែលខិតខំទៅបំបែកគណៈបកសង្គ្រោះជាតិចេញជាចម្រៀកចម្រៀកហ្នឹងអត់ប្រយោជន៍ទេ ចេញទៅប្រមាណចម្រៀកប្រាំ6ចម្រៀកនឹងចេញទៅនឹងសិតតពួកគណៈបកប្រជាជនទាំងអស់ពួកទាំងកើទាំងអស់បាទហើយវាត្រូវតែចេញអញ្ចឹងតែម្ដងគឺថាអត់មានពួកនឹងនៅក៏មិនបានប្រយោជន៍អីដែរដូចជាគ្មានអីជួយទៅដល់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិជួយអីដល់ប្រជាពលរដ្ឋអីទេពួកនេះវាបាទអញ្ចឹងណាបាទឲ្យវាចេញទៅចុះបងប្អូនឲ្យវាចេញទៅទៅបាទប្រមាណនឹងប្រកើតអីប្រមាណអត់ប្រយោជន៍ទេពីព្រោះ ពួកនឹងវាចូលចិត្តតែរបៀបនឹងបាទរបៀបនឹងបាទគឺបាទនឹងគឺថាខ្ញុំសូមផ្ដាំហើយបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋសូមកុំឲ្យចាញ់បោកអីសោះបាទកុំឲ្យចូលរួមក្នុងអីណាគេបោកប្រាស់អីចូលរួមនយោបាយចូលរួមអីគឺថាបងប្អូននៅតែសង្គ្រោះជាតិបាទនៅតែសង្គ្រោះជាតិនៅតែបេះដូងជាសង្គ្រោះជាតិបាទទាំងខ្ញុំទាំងអីនឹងខ្ញុំអត់ទៅណាពីសង្គ្រោះជាតិទេ បាទខ្ញុំនៅតែខំស្មៅជាមួយសង្គ្រោះជាតិរហូតទទួលបានជោគជ័យបាទជីវិតជំនាញនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបាទគឺខ្ញុំនៅតែដើរតាមគោលនយោបាយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិបាទគោលនយោបាយនឹងយុទ្ធសាស្ត្ររបស់ថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបកសង្គ្រោះជាតិបាទជារៀងដរាបគឺថាខ្ញុំអត់បោះបង់ទេអត់មានទៅចូលរួមជាមួយគណៈបកណាគណៈបកណីទេភ្លើងទៀនបេះដូងជាតិណាអត់ទេសេងរតនានៅតែ CNRP សេងរតនានៅតែគណៈបកសង្គ្រោះជាតិបាទសង្គ្រោះជាតិបាទអញ្ចឹងគឺខ្ញុំបាទអានឹងបញ្ជាក់ពីគោលជំហរបស់ខ្ញុំបាទបញ្ជាក់ពីគោលជំហររបស់ខ្ញុំអត់ទេបាទមិនបាច់ទេមិនបាច់មកទាញអូអ្នកខ្លះខិតខំខលមកចេញពីសំរងស៊ីទៅបាទអូខលមកខ្ញុំឲ្យនេះខ្ញុំឲ្យនោះណែ សេងរតនាឯងចេញពីសំរងស៊ីទៅសំរងស៊ីមិនកើតអីទេអូបាទឈប់ឈប់ខលមកបាទខ្ញុំមិននេះទេខ្ញុំទូបីអ្នកឯងមកបួងមកអំពាវនាវមកបច្ចុះបច្ចូលយ៉ាងណាអ្នកឯងយកមាសប្រពន្ធឡានយកមកឲ្យខ្ញុំមកខ្ញុំមិនទៅណាចោលលោកប្រធានសំរងស៊ីដែរមក25ឆ្នាំជិត30ឆ្នាំហើយនៅមួយគាត់បាទនៅជាមួយគាត់បាទ អញ្ចឹងអត់មានត្រូវបោះបង់គោលដៅខ្ញុំទេបោះបង់គោលជំហរខ្ញុំទេអត់ទៅណាអត់ងាករេទេបាទគឺនៅតែដំណហែតាមគោលនយោបាយរបស់លោកប្រធានស្ដីទីសំរងស៊ីជានិច្ចបាទគឺថាខ្ញុំអត់មានអស់សង្ឃឹមទេបាទអត់អស់សង្ឃឹមទេនៅតែតស៊ូបាទតស៊ូជានិច្ចបាទតស៊ូបាទចូលរួមរហូតបាទទទួលរហូតទទួលបានជោគជ័យបាទខ្ញុំនៅតែមានសង្ឃឹម ជានិច្ចនៅក្នុងការផ្លាស់ប្ដូររបបផ្ដាច់ការហ៊ុនសែនខ្ញុំនៅតែមានមោទនភាពនៅតែមានការជឿជាក់ថាការតស៊ូរបស់យើងប្រកបជាបានជោគជ័យបាទខ្លែផ្ការនៅពេលដល់ឆាប់ខាងមុខហ្នឹងទេបាទមិនយូរទេបងប្អូនបាទអញ្ចឹងបងប្អូនមួយចំនួនថារបស់បងការតស៊ូឃើញទៅវាមិនទៅមុខអីទេបែកបាក់គ្នាអស់ហើយឈ្លោះគ្នាអស់ហើយឈប់គ្រប់គ្រងអានឹងឲ្យបងប្អូនគឺថាធ្វើឲ្យប្រទេសជាតិយើងកាន់តែ វិនិច្ឆ័យទៅឲ្យបងប្អូនគិតរបៀបនឹងទាំងអស់គ្នាចេះតែទម្លាក់ដៃចោលអញ្ចឹងទៅហើយចេះតែមិនចូលរួមបាទគឺថានឹងហើយគឺថាប្រទេសជាតិយើងនឹង
bà nâng thẻ tức nông cần đáp đáy chôn bà ca có đối chơi cần đáp đáy chân dùa này bà chân bóng ôn trời tại miền sân khâm đò ráp ná bà hạt tất nơi tại rẻ cứ tha cả nạ bạ sông cổ chết nơi tại đồng nà ca chiến địch bà cả nạ bạ sông cổ chết cả nạ bạ sông cổ chết đồng nà ca làng vinh cứ mà nâng bà tế Campuchia đồng nà ca làng vinh cả nạ bạ bà tế Campuchia nâng bà chôn Campuchia nâng miền sất sợi phép làng vinh và bà tế Campuchia nâng miên chú nơi lưu chạc ổn trả chết lăng vĩnh và nế đó nơi bê đà kỳ nạp bạc sông khu chết dương nâng tập nai ca nơi bê kháng mục đỏ chạp nâng bảo ôn mà nơi bê đỏ chạp dương ọt miên tê phụ nâng việc miên ấy tư rùm lia dương và ngay bờ sân chế viê rùm lia dương hỏi vì mình mà chú cho môi dương vì mình tọp to cho môi dương ấy và ngay ấy phụ viê tăng phì thạ lơ tăng phì hôn sen là hô tà đó con chào viê à phụ à krom à ong pro prai phụ à ấy nâng khăn sử văn ấy nâng và ngay viên nơi ta khăm lục và thiên xóm đang xí ấy nâng đòi xa ấy đòi xa ấy viết đăng thạp hiếp khăn rồi bảo cả nạp bác sông khô chết nơi tay đầm nơi ca chân viết đăng ba phụ à nâng viết đăng cho ba nè nế viê rùm lý bảo mán cho nam ấy nế buôn cho nam ấy bàn tay hết ấy bàn chỉ dương nơi cho chương rừng mò bán là dương nơi ta cho chương rừng mò bán bởi đối cả nạp bác sông khô chết nè cái đạo pháp sùng khuyết chết copy cái đạo pháp phun sơn bách cái đạo pháp phun sơn bách ta lấy cứ là lấy à tại cái đạo pháp sùng khuyết chết ở là lấy tê ở là lấy tê nơi cột bờ tê nơi tạm miên sùng khuyết chết chăng mà thấy cầm khơi tha ai chua khnề cặp bay cặp bóng co cặp bóng nắng tha do chỉ cô do chỉ ca thống á ấy à nhẹ liền lên ấy ấy vui dầm nuôi nắng tha ố bay bạc khnề chạy ấy ở hơi chọc ơi cái đạo pháp sùng khuyết ố bà còn mày sọ bà dương nơi tại miền cẩm lăng rừng mòm chiến địch mà nhom sôm chuẩn bị chun bom bón chuẩn bị chết bà dương nơi tại miền cẩm lăng com tro rừng mòm tiền khôn ông bờ tây đường cao bờ tây bà mình bà nơi nhom chuẩn bị chun bom bón à bộ sôm lia lên trên bị cái nạ bạ sông khô chết môi chum luôn nâng sệt tại sệt bộ vì đại tha vì mình chui chốt mình chui treo ấy thế hệ nó cuộn cứ tha oi tranh tư và tranh tư và đời xa kì mình khơi miền Paul ấy nè kha mau nơi không cái nạp bạc sông khứ chết cứ để đam bay Paul bây giờ ta ơi anh chọn ban mau cái nạp bạc sông khứ chết nưng chọn lại ban chắp chắp pha rồi chắp chắp tư à anh ban từ thưa trở vai khét anh ban từ thưa rập tray anh từ thưa coi anh từ thưa say say đó nè khá mà đâu không sống cố chết đầm bay tè hương phát bởi gió chẳng cứ ọt thế nè nhưng cả đã phát sống cố chết dương ọt miên thạ vị ca ọt bà thò mây tê cứ chỉ ca chô ruông mà bọc bà chiều bà tặng ọt nên là không bà tê thằng kèo bà tê bà dương ọt miên bọc phục chùm nâu bì nà tê bà dương miên tài bọc phục chùm nai chùm nâu lắng cứ đòi xa bom bọc bà chiều bà tặng trô tê bà mệt đôi cả đã phát bà chiều chôn kê miên chùm nâu kê lụa bà thôn thiên ra cái lụa phải chơi cặp phải chơi ấy chẳng hạn mà dương ọt miền tê mà dương ọt miền tê mà chẳng là nó trong mà chùm riệp chùn bóng bóng dương ẩm bi sở thàn phép này cái nạp bạc sống cổ chết bỏ dương mà ai nhóm bà thiên là bọt nhóm tì bì ní cứ nhóm chẳng chùm riệp chùn bóng bóng ẩm bi vọt thầm miền rồi bỏ lục bà thiên sẽ đầy tì xòm ràng xí và lúc bà thiên sẽ đi xong làng xí ban mọc đó xa ra đồng rích đói xa vạch hiệp ơi bọc ôn bà thì thà lúc bà thiên mọc đó ngày nắng cứ đói xa vạch hiệp và mọc đó xa ra đồng rích hơi đối với chương bàn sắp xài bỏ mên là lời bàn đài dân cùng Facebook nắng cứ thà lúc bà thiên bàn chênh đồng nào bì tì cọng Paris bà tê bà răng mọc và mọc đó xa ra đồng rích cứ đói xa vạch hiệp và chân nắng chụp riêng chung đồng nâng đó bọc ôn chung rùm chết và ổng bí đồng nào tôi sẽ cách ra bỏ lúc và thiên sẽ đi tìm xong là xí nơi xa ra đồng rích mà bọn ổn hay bọn ổn đang hơi thả ca để lúc và thiên một lúc và thiên đi tìm xong là xí bọc xa ra đồng rích này không có bóng non ấy dạng na dạng đấy bọn ổn đang tam đán bật tất cả là bọn lúc và thiên sẽ đi tìm xong là xí chạp bị thay thì đọc làm bay nâng tới rồi hốt đó khai tổ lá và đó khai tổ lá và đó khai đọc và lục thiên nâng miên vật miên nâng ta mạnh đa rốt nghe nê xem xin lục thiên nâng bác on sắc hà giá lạp xem xin nâng ta mạnh rốt nghe nê nâ và
chụp bùa rót New Jersey nâng Pennsylvania và nhóm xôm chun nằm nắng chụp đẹp chun nằm nắng đó bóng ôn đài luôn nơi rót New Jersey nâng Pennsylvania cứ tha vót thầm miên rồi bóng lục bà thiên sạch đi xong đang xin nâng mọc cắn rót Pennsylvania nâng rót New Jersey nâng ngay tì bàm bốn khai tổ lá nam bì bòn bọc phê mùi và trời nâng ngay sau và trời ngay sau tì bàm bốn khai tổ lá nam bì bòn bọc phê mùi bạc nhóm chụp đẹp chu nằm nắng hay có đôi chìa càng chơi bóng ôn chụp đồng chết đại miên phẹt cái đây phiếp chìa mùi nâng lục bà thiên sạch đi xong đang xí và sau mình chơi mọc chỗ rùm ọp ọ xa tố xoa cung đồng nào tố xin hạ cách mà có đôi chìa đáp xa này dấu bài xinh xinh vì lúc bà thiên sẽ đầy tì xong đang xì và nơi nơi rốt Pennsylvania dương phải chìa cung nâng thư nơi nơi phá lịch bà mối vọt bộ bộ ràng xây phá lịch bà mối ở trong Philadelphia rốt Pennsylvania mà cứ chìa tì tăng đại dương khó bà rốt thư lực môn nâng dương nâng thư cách bị phía xa chung kia nơi vật bộ đèn xây nơi trong Philadelphia rồi Pennsylvania và anh chưa càng chơi đọc bộ ôn cho rụp chết đại miền phép đại phiếp chụp bộ lục và thiên sử tí xong đang xí xôm chơi một chỗ luôn cộng bay khan này sao và vừa phố chỉ xe rạ sẵn khán chỉ vật ở miền đó miền xe rạ sẵn khán bóng phát và đại lục và thiên một căn tức đây xa rốt ở mệnh của đôi chìa rốt New Jersey rốt Pennsylvania và nâng nhật chỉ ca chú nằm nâng đó bóng ôn cho đồng chiếc dương bàn truyết hay cam vị thi nơi ta mà nà rọt xếm xếng cứ thà nâng miên bóng hò chún chai chún bóng ôn nơi ta mà nà xung công Facebook và rọt xếm xếng đã nâng thật tua lục bà thiên sẽ đầy tì xong là xì và hay nơi thường ngày tì buôn tì pram khai cảnh nhà kháng mục ní khai pram bôn ní cứ thà lục bà thiên nâng thơ sắc khá xa lá mối nơi kháng tì cọng lòng bích rất khả lý phở nha và nơi ngày tì buôn tì pram khai bà khai cả nhà kháng mục nâng khai bỏng buôn kháng mục nâng bỏng ôn bà hãy nhóm nâng có cổng nâng chăng màn thà màn toàn xa mẹ chất thà chẳng mấy chế chăng tờ chô ruông đá bà chăng tờ chô ruông sắc khá xa lá bà đại lục bà thiên nâng bắn đọc bắn đá phép chỉ đẹp được nôm, đó là đẹp được nôm cả đạo bạc xung cụ chết nơi ta mà đá rốt nền nê và hãy nhóm phải chìa cổng nâng tơ đai và hãy màn toàn bật bạc gọt dạng ná tế và nhóm cầm bụng tại nâng bị phía xa khí nâng riêp chồng và mình cũng rộng tơ lên kháng thì cổng lộng bệnh mà đoàn đai và tớ chụp chung bóng bôn nâu Fresno, Modesco và nâu Auckland và nếu chẳng thì chụp bóng bóng mà chạy chùm nuôi sắp rõ thoa phong đấy nè bà vì vô bóng bóng score nhóm anh em chẳng thì lên chẳng thì xua sọc tục bóng bóng to đây mà đó nè bà hay bóng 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 chẳng thì chui chùm nuôi bà chỉ ta chui ta chụp nhóm nơi tin ông ta mà đó bạch nhà xây nhà ấy mất thiết bà có mọi bộ bà chẳng nhóm miền bò để miền bản năng chụp đẹp chùm bóng bóng bà ai ẩm pi đầm na tuấn nạc cách nè cứ đầm na tuấn nạc cách robot lục thiên đại ti sam đang si mọc xa ra đầm rích nè để bom ôn chôn chết môi chấm nuôn bàn triệt phái cứ thả lục thiên miền cổng rồng ca nâng chuột chấm môi nâng đầm nang rắt phía có đôi chỉ rắt phía robot xa ra đầm rích có đôi chia mình tray ca bom tê xa ra đầm rích xem xem và môi chấm nuôn và nâng nong đầm na tuấn nạc cách robot lục thiên đại ti sam đang si mọc căn xa ra đầm rích nè và hai chùm nuốt nu nâng bị phía xa dạng na dạng này đụng ắt xì dùng đây dạng na cứ dừng khi ông mình toàn đăng tế và khi ông xôm ảnh à nhát mình thuê ca thà thị bài na môi trong bình đồng nào tôi sẽ nạ cây cho bọn lục bà thiên sẽ đầy tì xong là xì đốt tê và tục áo ca lục bà thiên xong đang xì có chuộc cho môi nâng và nạ tức nôm xa ra đập rích và ai nó phê bằng chọc tuột sinh cách người ta lục bật thiên sẽ đầy tì xong đang xí lục nâng phơ xong đến sát cơ xe rồi coi chùm riêp chú nông bì lát tập hòa này chùm nốt bị phía xa xinh xinh nâng cao phê đại lục bật thiên chuộc bà ai dương nâng tự tuôn ban đầm nâng là o bì đầm nâng tuột sinh cách nâng cả nếp phong này bà chân bà nâng cái chùm chùm riêp chú bà hay mua chùm nôn tiết cư tha bò đầm miên sẽ đầy ổng bì và cho bác Meneski Act xem để đặt toàn cam tờ lơ
ba crom bộ mình trai đã bỏ đại ca đi bà cứ tha cứ nơi tại đồng nai ca chuyển định bà cứ tha xa ra đồng định bà kê ở miền đỏ thoi ấy tế bà xa ra đồng định kê nơi tại đặt nhẹ tầng on nữa được không mình chi không mà ha mình ơi chọn thực đây xa ra đồng định bà ha mình ơi chọn thực đây xa ra đồng định bà cọ trọc sập bạch xem xế nè bà phụ nè mình trai tầng on nè bà đại nơi chết hôn xe nè bọn ôn bà buôn bầm bấy bà đập bấy đập buôn tầng ớt đập bầm bầm nè bà đập bầm bầm nè hay nơi khăn nó quân kim hình bẩn hiên bà bán đạo toàn là cam rồi hơi bà quân kim hình bẩn hiên trâu thơm mau rồi hơi bà cả về nâng cứ thà nâng trâu chỉ bằng to tiết bà đôi chuyện nết sơ vươn xây xây nâng mà đạo tư mình khó tê đã tới phụ ơn này sật sân tại chìa phụ đại chính trụ chiêm bảo chìa bảo rốt phụ thư ba bảo chìa bảo rốt nè phụ tầng ơ nâng hơi đại bỏng plan là thị bảo chìa thập bảo tay nè khăn ông bảo tế cam bảo chìa đã tới nhóm còm trô bà đã thêm nơi miên tiết mến là bắn nâng thế mến là đọc bảo nè nâng tiết đã ơ bà tầng bôn rà ni bôn ấy đã mà tiết ơn ơ ơn miên khơi nè bôn rà ni bà nế bà miên so khênh miên tiết banh miên bà sắc khôn miên ôn bọn mà đi ruột ôn bọn mà đi ruột xuân chăn thơ cơ rực nè ông dân tiên bà hay nè bà nét sơ vươn sao sắc kha bà nè môi plịch môn nè tự hiên nè môi bà ấy nè con kim hình bốn hiêng bà ấy nè lê đặc nét khá nét bà nè lê đặc nét con lê đặc thò và kêu con lê đặc thố và hay ní cứ hôn hôn mà na ai ní à sóc bột thì vút mà sóc bột thì vút và sợ tai sợ tập bộ nơi đặng tầng ao bao đặng mình thầm bàn năng ấy do thay mà tiết và nè nơi sang thay mà tiết bao ổn mình tập bàn năng thế và mình tập bàn năng thế nơi nơi tràn tiết nhom than nơi tràn chuyện năng tiết mà đặt mà ở mà ở thực tế phụ này cứ mình thử ao chọn thực đây sao ra đồng đây tế à cái này nó cái bật đây thì mình ao chọn tế cái này và nè đang phụ say đòi xa ai say và chân kì mình bài thơ ấy thế cái bật ở trên được cái đặt toàn là cam nó cứ đô nè phụ ai nhưng vì chọc ai nghe nè và bài say thế cái đặt toàn là cam và cứ àm lấy kim bảy trăm bảy vô cặp lương tập bánh phong rồi này anh tia là nó kì phở với thiên ca thung mây là nó kì bảy trăm từ công tích này anh đọc xe đi cái đại tài toàn là cam đầu và vấn đang nó cứ ngột trường thung mây nhảy dương mơ từ ta hình mình hiền mà với ta ná là bắt small bắt à bà bắt small bắt à không ấy bà không ấy cái đại toàn là cam ta đại toàn là cam ấy cho bởi miễn say tí và có trò bắt ấy giờ tay chai lui nên nó còn bán đấy đăng nó hãy đau tự chụp hiền nó có đôi có mình bán đây và với đôi chụp miền là chip nâng khua này cả đạo toàn là cám cứ miền chip nâng khua này đau tự nó cái đăng đấy mà đăng đấy chân vì ở trên giờ kéo vì nó từ sọc từ ban từ sọc yuan hay nâng sọc chân và vì từ ban từ ban đang nghe từ ban từ sọc yuan sọc chân ấy và từ chia ba nữa thấy vì ở hiền tự đó thay từ ban có đi à không máu tự ban tự đi nấu tầm chia đan nè bà không máu đi nấu tầm chia đan tập chia ba nấu thấy vì ở tự chia ba ban nấu bàn cọ cái đó còn bàn cọ tự đó lớn cứ ai nâng cái chập mà cái ai nâng cái chập mà không máu hình mình hiếng nè bà chân về tự đi chia ba lớn về tự đi nấu tam và đòi prum đan các bài prum đan thay nâng tê vì ở tự đó ở không thì còn bàn cọ tê bà đôi trẻ tri phiệp trẻ đơm để cái đạo toàn là cam hơi nó cứ bà chọc hơi ọt bên ấy tê trẻ ra cho sạch bạc tư tina có ọt bàn đấy bà nâng quyền cư viện chẳng bà con kim thế nhé con kim bà con kim kê bà cọ trọc bắt ấy kê nếp bật tất cả ấy cứ kìm ấy tê kìm một mọt ấy tờ chuộp nẹ nà ấy tê mà nế bà chẳng vì ọ hơi cứ kê đậm nạ ca nế kê ọt miên trăm bạch tư vô cặp lương vô ấy từ na ấy kìm bạch tịch chập này anh đo nông đi kịp hơn ta thầm bỏ pon cho bắp đi cho bắp bỏ kén cứ cho bắp mà nên ski ác nâng bà
cứ đã toàn là cam và cọ trọc bắt này ấy nâng cơ tha tả mệnh đã hơi cứ đạp tế nào có kê ăn vọt tam đây ôi tập tế phải chia thập tay lực lên tả bà tế dùn hay nâng à bà tế chân đi đây về mình ăn vọt à chú bạp mình ski ác nâng và tự ô xe li tự bà răng tự ông lê suy tự thở gầy nế nên chân bà chân nó bọc ồn bà ai chân dương cùng óc sừng khâm dương cùng bóp bóng ca to su ba đấy ai lúc bậc thiên quát mình khai những bóp quát nó mình khai nơi hot bóng tụ bay quát bậc chôn quát đấy chật sập pí này và chật sập pí bóp ôn và nợ đau chlong pip nợ đau chlong sầm mất chlong bê ha ba ót là nguy trom ba đấy sầm ran nó khnông lan sầm ran nó lực cáp ho miền pê sầm ra đi đầm bay ấy đầm bay ấy đầm bay hướng chiết hướng bờ tây chiết ở bao giờ nương ba cất mến thì trong ban ở bay thưa miền thưa ban ấy tiệt tê ba hạ vị ca bao cất nương mình khoa tê cục còn ở hơi ba pì nẹt bỏ bồn côn pì nẹt dây ta cất nương cứ thang mà sưu lấy vận tải hết ấy ban chỉ cất nơi thưa nơi tại châu rùm với phố cất cất cu ở pì bờ chiết bờ đất nương bờ tây chiết bao cất bà chẳng dừng cho rùm chỉ mùi nâng cọt bà cọt mình bọc bóng ca to xuôi dương từ bà bàn nâng dương khá na dương từ thôn tròn dương từ bạch bóng ca to xuôi bà dương à nâng dương chọp ai bà dương miền mẹ của tê mùi xa mẹp chuối chì plâu chì spiên ấy nè ọt bì cọt tư là miền này ná để chùm nuốt có thả ách nâng đắc nôm ca to xuôi nâng dô bay chì mùi nâng là bọc chôn bài cả à lớp bóng bồn đặc mà đạo máu bóng ôn rước bay kịp bò kẻ pi lúc ở thiên xong là xí bóng ôn lược máu cấm sóc này bóng ôn trong lược cấm sóc này bóng ôn trong lược mi sờ văn ra ấy rồi mới bóng ôn trong lược nhà em qua nhà đất bá nhé bóng ôn trong lược nhà em qua nhà đất mi sờ văn ra cấm sóc cho thánh nô không yên tê phụ à ha sập bộ mùi hòn nâng nô ba về không yên tê chẳng ở tê không yên cu priệp tê nhóm mình nít tê và nhóm mình ai nâng bỏ ra nê dô nẹ đè mò priệp nâng nông cạn nóm to su đầm bay là thị bà chê tập tay đầm bay rộng đọc bà tê chết chứng chênh bì bà tê chênh bì bọc của mình khá miên tê nhóm ta khá miên rộng ngày nà bàn tê và chẳng là bọn bọn hai chẳng dừng mơ tớ dừng khơi nhai cái ta bộ CPP bộ bà đại ca nâng cứ vía bắt đầu tầm khăn và việc sập ngay nó về cứ việc bạch chăng tại đằng chùm môi đằng lục bạch thiên xong đằng si đằng về lực say say bạch thiên bắt máu về tha lục bạch thiên xong đằng si đằng một ảm rích đằng một bưng ảm rích do từ quay sọc mai ấy na về vi chết là xe tập đây tập ra dân tới nè ngọc quang ngọc quang và cho nên ca duôn đằng cho nên ca duôn buôn sập lắp mai ngọc quang bọc ôn ai xôm cầm chưa cầm tránh bọc về nè bọc ôn được nông tây cam bây giờ tây chưa thả ngọc vàng nè khăm ai nè khăn sờ văn nè ông pro bài nè khăm ai nè làm bật mệt khăm ai đấy nè lại tập quan tro về cho lang của nưng nè nom sờ bát cái ở chập đã cục tầng ó đâu nè nè bọc nè để quan tro ngọc vàng ông pro bài cái ai nưng yu nưng ngọc vàng về đây cả ở chập đã cục tầng ó nó bị giật nè cầm tập tránh cầm tập quan tro quan tro về tập lục đầy tập chồi mờ về chồi ấy ban bây giờ mà ắt ban bây giờ mà nóng chấm niên ca duôn sợ tệ mà nên sống cầm tránh bọc về sao mà nắng ngày nắng chấm chụp việc chẳng mà hay biết sợ tha lúc xong là xì máu đi máu sao ra làm rích đi máu nắng tích tiết nắng máu bưng làm rích nè ôi lực toạ từ quay sọc khoe với chết thành dây tập đây tập ra chân tới nè và vậy tập đây ra chân tới mà ý ẩm lịch na kể từ thưa tam lục xong đằng xí ẩm lịch kể mà hàm lại mới tập bàn nào bàn đấy kể mà đạp lục xong đằng xí ẩm lịch kể đăng hai là ca kể đăng cái ca bọc kể thưa nữa kể mình chăm thì đạp lục xong đằng xí na đập bay từ thế admin thế amrik miền cô ca kê cô đăng ký vào luôn á mà chấn việc pay khai chứ việc pay hướng tổng nợ tu sửa cây cho bao lục ở phía dưới đây thì xong là xí mà ra rồi amrik nhé
cái nạp bạc chi chốn về chùa cho bò về rộng chư rộng chùa là khá na về bộ phô bộ phô nẹ con trò cái nạp bạc chi chốn ở trong thư bạc cầm và chàng lục bạc thiên xòm đàng si hứa thả của này ấy thư bạc cầm mà chùa nhà mệt đánh tờ giọt mai với những ơ nè à bộ đại thư bạc cầm đập bay bạc chàng quạt miền lục bạc thiên xòm đàng si thả lục bạc thiên xòm đàng si màu thư chụp bạc ấy na đầm bay đặt toàn là cam mẹ đặt nòm bảo vệ cho người ao cái nạ bạn chỉ chuyên thưa bạn cam anh nòm nhưng mà thưa bạn cam tử anh ấy ao à chật ra cao ao à chị nhưng mà đặt nòm thưa bạn cam mà ấy xua lại nè ao à phụ nhưng mà chém sọc chém xoa ấy nâng đặt nòm mà nè ao mà đặt nòm thưa bạn cam mà ấy lâm Krishna say na nâng đặt nòm mà đặt nòm thưa bạn cam bạch chàng vật miền lục xóm là xin là sao làm đấy mà thưa mà và cái rùa cọt chung một cái đăng của ấy nâng thập của cùng mình đi bà nè của cùng mình đi mà ấy rương ấy rương ấy anh của anh ấy trong mà thư ấy bà ọt bàn thê ọt bàn thê nè bà nè nó trong chuyện việc chôn bỏ bỏ chôn chết là việc bị khai sầm mau lục thiên xong là si khai chẳng từ sọc mai khai chẳng mò mấy cậu bị khai đấy mình tâm tè ni tê việc khai việc pay việc slum slau việc sệt tha nè việc pay bồi việc khai việc là bóp việc nó đua đôi là bóp lon lon chăng buộc việc pay buộc buộc với thuê khôi buộc nó ngả buộc à khôi chăng việc sầm mau làm tô tam bản việc pay việc này bỏ bỏ pay mà anh mình pay thế hoài ngay đi và chăng nó chuẩn bị không chuẩn bị chun bỏ miếng nó đào bóp ôn thằng lục và thiên sơn thì xong là xí miền vật miền là khnông tự đây sao làm lấy chơi là khnông ngày đi và bạn một đo đời sự vật tập và chỉ mới nâng lục trầm tiêu chu long sô mà ra và cứ thả bạn một đo sao làm lấy và có đời sự vật tập và hay nâng hai hay chỉ biết chuồn bò miền vẫn nâng đo bò ôn chuồn đồng chiết hay chuồn bua cá chu chuột chỉ mới thế nào được nom sao làm lấy chẳng nào chẳng đấy bật phía rất phía sao làm lấy cứ dừng khi ông mình bàn ạt thay bài thế đời xa cả tầng ở nâng cái cả tầng ở nâng lục thiên một toàn bạc chụp đi hay lục thiên nâng chụp riệp chu năm pi là tập hồi này chụp nuốt nơi pel và chọc tôi sẽ lại cái pi sao ra làm rich mà hay pel đại bom on pel đại lục thiên sao ra đại lục thiên xong rồi si từ can rót na mũi mũi bom on châu luôn tới đập xa này vô bài bom lục thiên tới lục thiên nâng chụp riệp ơi và nâng chụp riệp chu này hay lục thiên nâng bật che ơi ông pi cái nạp bạc sông chiết ông pi nè nè na nè nay nó bị khôi mình nó bị khôi ấy ấy lục thiên đang bị chẹt chứ bạn biết chun đào bom ôn này bà chẳng khi ông miền ca chụp biết chun bom ôn vẫn nâng mình miền bờ miền về về ngày tết còn là thà update bờ miền update chụp nuôi sập rác thoa bom ôn để bom ôn dừng tuần tưng rong chăm đập mua bom ôn đó nè hay chấm phu hay chấm nuôi chay từ khung bờ tây thái dương ban thưa ban đào đầm nặng cá thịt bay hơi đào đầm nặng cá thịt bay hơi hay cầm càng nghe từ khung bờ tây thái cầm bông tại cho chu chay chia bờ to phía thái cả khan đã ổn mình tây tuổi những cứ đòi xa miền cà pa nhà đại dương nhà thạ vị ca xem cứ tha và miền cà dứt chay đòi xa pa nhà covid đập bẩm buồn và covid đập bẩm buồn cứ khang Western Union có cái delay đây, cái hole tại vì cả nước mình toàn bàn từ đó cổ đại chẳng đấy nó bom ôn mà nó chậm chụp đẹp chuồn nó bom ôn thà head a mình khơi miền video mình khơi miền scam phía cho trái chuồn bom ôn dương to tiền tướng đại sa miền ba nhà hà miền mùa hè chẳng khắc khắc nó bom ôn vận tải dương nâng chặt trái từ tam với thiên ca cmc nằm bay ở ban cái ca nghe nâng oi rồi luôn mà to từ tiết nè bọc ổn hay dương nâng mình thư oi ca đại dương thư mô lịch thị ni mà nâng mình miền tầm la phiếp nâng dô tịch thoa tê cư thà dương nâng khách khom thư tiếng ọc ni hay dương miền sở mát sập phiếp tiếng ọc chô rùm không cách ca nghe nâng cư chổm luôn bàm pi rục mà mình men tại khi mà rục mẹ anh tê mình men tại xe như là tần á đặc nó mô lịch thịp nè ca khám ai tê cứ thán nè thằng phẩm bẩn nè nè cứ chỉ nè chô rũm tờ tuôn khó trời tầng ọc nè và mình bèn tài xe như rõ tà nà rư có sạc côn tài lòng tà pi nè đăng tế cứ miên sạch chạ bồn miên khân châm rươn miên đà lê ôi và miên bà ôn thi đà miên bà ôn sạp phi và dương rũm khá nè tầng ọc nè nâng mà sạp phẩm bẩn nè nâng mà
cái ca nghe nâng dưỡng đăng kênh tặng ốc tự tuôn khó trời tặng ốc nè bà nâng chôm chụp chôn bọc ôn chôn đông chết tặng ốc mẹ ta chỉ điệp bà hay ốc quân khá nhóm miên tâm năng và bản năng chụp chôn bọc ôn hay có xôm ốc quân đã xa bê về lì hay khá nhóm trời ca xâm rạ bây cao tật thuê ca bê bật phong có xôm ốc quân chụp phục phục mai bọc ôn chôn đông chết và đại ban cho rung tạm đàn tu sân na nước nông ca sai bản tòa phá tòa ở bắt tu sân lên nước ca khám ai nước nông riêng trầy nế nơi rốt nụ chơi xí xa rốt nụ rích và hai khi nhóm xôm chun bôn cơ xôl để khi nhóm ban tự phơ bà cho bà thòm xây la có đối chế bôn tiên xem xên có xôm bà sức bồ chê chun đọt bông ôn chôn đồng chết chương tực ơ và xôm chụp bà tiết tài sức đầy sốc sức đầy chùm ra ơn bút tập bồ thẳng buôn bà ca ai dụ bà nạ sức hạp lẹ cao đọt bông ôn lục nẹ cổng bay khuyên khuyên lại bà xôm ở quân xôm chùm riêng lia bà đi trái xuống đây bì rốt New Jersey xa rốt rộng lịch bà xôm ở quân bà.